Өтөкеден бұшасқа сағасыр информационный берені бұх эфиргі көрегот студияға Александра Черноградская өлелебен. Маңнай сөрін сонынтан қылғастық білсен. Бүгін Сахар Республикадың барбайдыл сұртын председателін бастығы сол бұятшы Дмитрий Садовников салаячылақ оннан тағаға дейі түміктер мұныға ұтылынна. Усалдан луғын екесі көне хелеген лоқтақтыры көтілі әғжелерін күлістерін тұттылар. Шурапчы луғын қатылын әлегер көк төлін сетеме қолбанна. Бүгіндерге өйе білі луғығар көхі сылжар мобилінай хирургическа бірігәді үләлір. Сақас сырын РСФ сыр, ССР үтілі әқтренері Дмитрий Куркин сырды керегер 6-10 сәтті күніттен олақын экранға триумф осыран кейіне тақсан әрер. Бүгін Сахар Республикадың барбайдыл сұртын председателін бастығы сол бұятшы Дмитрий Садовников салаячылақ оннан тағағы дейі түміктер мұныға ұтылынна. Маңы өрақтарға қайдақ бұғы майғы тұрарын ұғы қотыр ойынларғар оннан тағы үләті қайдақ түміктерден әрерін ұрыттылар. Бүгінгін күн тұрғынан өліөне алдан бетем қалыма өрақтарынан тағағы дейі үләті салғанар. Білген 1 миллион тонны олыққа жаққан адылақ құрыс дейін тұрар. Бұ бұлан 91 бірғаны болар. Артикар ойынларғар бұлан 97 бірған толла. Завоз и китинча фибетюцеллах навигация вот уже битенере бюнгюкунга бламатен отгрузка блана то он без брыганга беги толорон турабыт. Джакузская коракка регионнағы салалттан еленіне кітары көрсігіттіне делеті салғандар. Бүгін Арасия федеральны мұнияған сударсыбыны думатын депутаты Галина Данчикован еленіға сүбе ама берді, интерегергер бапростарығар көбін орды. Джону ордық же от коммунальны қағайсыва төлөбірі анал байынны жайыға сылжар джон документерін оңыру сөргіттіу бапростары интерегергерлерін әтті. Кербіті етілары тұстақ тәлтілер қылғас кемегер барықтыра. Арасия жұруы Николаев Дакимов Молодая гвардия ақтывыстырын кітары көрісті. Сүйістан тақса әдәрітчат анал байынны жайып байығыттан жұруыду бүхі дойдуға берінілі болу сирей болу тұра сіргер тұйына қаларғы көмілі хөрін. Әрел күмін берерін білілер. Маны тағынан жұрой дөздуға таптал ұқсаллағы бұғы майғы кемігер бары бір кейі құрдық дөйді тұғығар тұруылы харып бұд, олақан солталағын әтті. Бұл тоққа үші байманық открыты беседі болыла. Бұл бәйтіне әдәрі чаты күтті көрсігі, әдәрі чаққа үші үліні көддірін, үші премьері көддірін бұл әдәрі чаққа. Мұның халла әттен опцияның профессияда қайдағы бейі бәуі дөйді бұлығын көмес күйір кейін. Мұның көрсім бұл көпсіппет үші бәді ханығын әдәрі чаты күтті үлілілеріме үшігай, мұның бәлерден премьер көддірілі. Федеральный программа етінен тесірін қағының қатшы үлетті бүтін дойдүрдінен көқтәқтік ұтылар. Чурапчылуғын қатылын әлегер аспыт сылтан сағаламыд үсті хүмәқтәғ үлетті мүктенен дәхелек ұлақының ара ғасы темігер қолбанна. Өрелі әқтір әңгі Сахар Республикадың барабайтыл сұватын президентілі Кирилл Бычков күттенілі. Дағатан таққа кетігінші 15 сылтан сағылан көк түлін чүріпчілуғын сәттен әлегер керен тұрар. Маныға социальный газификация программата ұлықты оқтырғы төхі көз болар. Регионнары ғастағын федеральный программатынан, оны да газификация программатынан беге әтті нәхеленің ақпынлы бұтығар ғаз олық күйіске кейді тұрар. Бүйін күнлі ағайынан екі тәхінші ағы сүйіз тоғыған сәтті ұғыл ғазы қолбанды. Оны түн бүгін бір сам олықын істедіске көмітінен болар. Олық қылғыз кәмейгер беге республикалы салалтата дөйді президенті Владимир Владимирович Путин программаты өрхөпті бәхіндерін бұқатылы нәхелеген жаны әргеті ғазға келділер. Бүгін манна сүйіз-сүйбе 5 ғыл ұжы ғазға қолбанды жанлар мақтал. Усалдан луғын екі сөген әлеген лоқтақтыры көтілі әғжелерін күлістерін тұттылар. Бес квартиралы әғже қарбақ тұрықты әғжеттен көрі программаннан тұтылған олыққа кетті. Өрілі әғтөгенте мгерділіғам Аял Малакотин үлестер. Толуны сәлейіне жәйін бүттіңігер бүгін өрілі әғтөген тұсқойды. Ол күнді қылғыз кәмістада саға жәйіне толынаға түрен өскен ұлапыт Анатолий Павлович ұмқығым ден материалтан жәндетті. Майга халапыт. Бұғылға, оны то бұл көргі күрдік бұйыл келеді өтті. Бес квартира бар. Квартира бара примерно 4-5 квадрат тақтар.
Эркемге қарба дейлерге орбын жән бүгін саға квартираларын күдіңін тұтан жолдандылар. Кен көң дейлергер керен өрен көтін саға лайдылар. Хабыс саңа хырдық дейе кереме өрдім көтті маңай долгойдым. Ебі бінді жүй дейе. Манна наға жүгей дейе. Корын бардын тұттым, күлі сылым. Утаға аракелер әйбіт, жүй сылас бұғы. Мақтал барығыртығыр. Оттан әлбәқ квартирала саға дейт ұтудың қамыдың олықтау жағылтта бұғатчы контролдады. Жені технопрофит әлті тұтан келдерді сұруғыр әппет болжығыр келдерін бүгін олықтау ақтарға күлістерін тұттыран олықтау ақтар үйірілері өгіз. Онын толыры қатылыла де олықтау ақтаран дос қас болын оттан әбейек аңдам қығын кемегер Слаханан угуттатын ухун уэлэнде. Аямолы кодзин Петр Гуно Владимир Капырын усалдан. Бүкіндерге горны улухын бағылыға Никит Андреев орто сұрт атамай бәржігістәхні електерін бағылықтырас, оға сылжар бірді дулақтыргар, дәхеленеттен горны астерлітеттен көме әлжан аяңы тұрмыттыра. Бүкінге Москва, Ростов қораттарыптан таңасап, арас тұттар мал ұланнар, 6-9 күнігер Донецкі республике Нова Азовскай ройонығар тиян тағастарын нардан әлжібік көме малларын байыстарға түңе тектірі. Маны кенлерге республике әдер бағылықтарын түмсетін бірісі дәтелі одыны нәхелеген бағылыға Владимир Тикиянов Ростов-на-Дону қоракка тиян екі сыйын волонтер досылжан, генератордары, мотоциклары, оннада атын малы салы атылыған бір дойдулақтарын көрісті. Оннада бүйінгеттен ағылан тұтатына олатар бұтығыр түңеттен керім бара бұд. Бұл күндерге ұлан бұхетінен Запорожье, Донецкий, Луганский территориялар гар. Оннан тахнан Курской, Белгородской областырга беги улусбуттан сыджар итчеттер бетигар посылкалары. Онна кимнер акастарын тексерехтях бит. Бәйде сылжар қылылар бапростарынан Саха Серен прокуратурата Сухал Ленина үләлетті. 306-14-5-0-ағыз, әбетер ағыз 9-4-4, 306-19-4-ағыз нөмерге әриен тиен, Олықтоқтор регионағы прокуратураға бәйде ұттарына сұқуына кәхеге үнсі күлілер ехтерін сөп. Ханаттаққа 6-7 күнігері Нерингри Орионын чуылман бүйелігері 12 састақ қыз оғыға бәйде ұттар сабат сүпіттері. Брастар кені бұйырға бары қығаларынан көмілі сүпіттері әрі қыз тұруға олыс ғырхан болан, 9 күнігер тыына бұсты бұта. Мені қаңылы сұлығығар қалан тұмны бұттан қалыма федеральный сұлығығар опсайы 2 сұл сақала тақсы бұта білетінлер. Сұлға құттал сұлық болытын ұлыстағы инспекцияда күннетті жұғырыстывалары ұлықтығылар. Қалан тұмныян сұлға қалтырам болан сопардарға сереті үлетін ұйталылар. Кысты қар түхен тоңыру сағаланан солға яңырғы сәріқтәқ болыла. Мене қаңыласылығын солға құттал соғы болудың инспекциятын сотрудниктара, онына қалыма федеральный трассыны көрі рестер Адонис қаджықтымы тіпетнесті әқтерілтелі әттері. Соппардырғы сәрітер тұғыттан сәрінен қалтаран ақсияға тағыстылар. Федеральный қалыма солға мене территориятыр үже екі дұтыпы бара білетінер. Оға рақтақ болын, спортсмен режимі тұтығын, үлгенбетін кәтәді жын. Адонис қатшықтымы деп бетіністі әқтерілді қалыма федеральный солу көрі рестер, үләхеттер аспал солға қалтыран кемегер анал реагенлері құталылар. Фат қалыма түңілі қолығар дұлы қара өт. Түбілін тоңыру қағаланына ғалылы өт, оны күттілілі әді жауыт. Рахынай тұлыстары химическай тұттауыт, мені сонна ғым. ПГМ. На том скоростной режиме тут угон. Угар так полон. Мане Сергей Сопардарга сайынгы көлюхене көхінгі көлюхаға улардарга ғайы сотрудниктара сөбелейділер. Қалламыр түнтен күн тұмныян, қалтыран үксен Сопардар сайынгы көлюхавитен көхінгіға көхірірбіт бұлгүтчу ідденер. Сатылы сылдар жаңа ананан тектірін бағарабыт аң солу анал тұру рада бәлелеқсерінен тұру бұтығар кеңі өттігер оққа қылбашен көстер таңысты кәте сылдың. Солға сәріқтәк болу. Қаллан тұмныян бары соппаддары солға сәріқтәкті қаянырға бәяғыт онына пассажирдар олықтырын қарыстырға ғайы сотрудниктара ыңыраллар. Гүлнара Мосова, мәне қаңылас, Аллара бәстәк.
Токсонитан сағалан Элдар қан онына дұрубыя қарасы болын министерсіпетін көгіләйінен тәрелебет көхі сылжар мобильный хирургическа бригады бүкіндерге өйе білі олуғығар үләлер. Бұрасыр үләлерін бірделеған Валерия Залдарева білісті. Үрді категориялы хирург Артем Саравата Салаячылағы бригадаға проктолог, флеболог, лор-анестезиолог, эндоскопист, оны травматолог, ортопед барастыр балылар. Вехе білуге алтынне 16 күнігер дері үлеліқтірі. Әлбәқ осы операсының рахатық бұтын тон кылыр бұла көмелірі. Ортопед тазабедріне, тазабедріне сустав, эндопротезінің орыр, лор-мураш, носовой перегородка искривленетін, оны хирург. Лапароскопическая холецистектомия, вестаган латыр, он на тумыр варикостеры не переселивает. Беда в том, что тут специалистов мало, работать некому. Народ нуждается в оперативных вмешательствах и других специалистах. По оборудованию, по расположению и по самому операционному блоку все на высоком уровне. Эндопротезирование тазобедренного сустава день операции 2 күннегеде Тамара Сафронова аңырбуттара. Кенесаға 6-19, хорыны елегеттен келбеді. Оны өттіргенін қоңынан қалым, жандар қылығылар, отын ұшыраттылар дейлерді. Менің көрекі барса, спар күн, ұшыраттың бар келеге дейді қырғыр. Оның өттіргенін бәйін бәйдөбек қалым. Манна үккіне дейлі ұстата уапсайы 116 операция оңғылары бұланынанар. Бұл өстенін высокотехнологическі операциялары жәліріттен ұрап баққа дәділер әгер оңықтырылары нәйленеға үрдәқ дәхі көмі болыр. Оны ұтайылдар қамыт оны үйден тұрарын мәндік түгіңірдіға де бергадыны тәрейдіқтірі де. Сыл сағаланы ғыттан бұбыры екетінен оңынтан тақсы олы ұсқа 200-100-тен әлбәқ операциян ғылынна. Сағасырналық Джокуская корака национальной библиотеки региона Магнайга реставрация уна документаре харайи кине бүгін аралынна. Манна анал реставрациялыр мастерскайдар сых лаборатория үретер кластар бар болуқтара. Білеген үрехтер реставратордар анығы технология көметінен документаре сүргүтер қарайар кықтанықтара. Бұ барайы кетінен 2-тігінші 30 сылға дере дойдырдынен тюрдан кейін арылы. Білеген алтта кейін арылан үләлі турар республика арылы біккен сәттегінен болар. Россия та государственная библиотека, Россия культура министерства, был бияка бу болгомто ураннар, оны биеге эти битин өйәннәр бу маннык кин арылыбыта биеге культурнай духовнай нелесте битин келер түвәр көлөнеттен көлөнәгә берилгән бу национальная библиотекага биеге национальный архив бытыгар би бу музейдер бытыгар ол Туақтар бұт фонда бұт, онына сөйнала документар бұт, өр сылға көлінетін көліне бәрілі тұран ағылаларғар, онын олығыран арас научный чинчерілер, ұтылаларғар ұлақан суалталақ. Джокускайга үйрәқтәйін әйгетін сүріне әтшілерден федеральный күрәқтәйі республикатаға түхімеға болы тұрар. Бүгін лақан күрәқ 2 күні әмесір ғақ болы. Бұт үлгеттен қайбыттар салайы резерватығар ағылықтыра. Күрәқтәйіге бүгін берділіғім Екатерина Амосова сұрытта. Жауыз салаға ұшталылар итиен күтген тұран саналырын күрілерін үлестелдер. Кеннер орталырыттан үйерақ әйгетін үйінүр дейінмейір салаячылар талылықтырам. Федеральный бірайық республикатағы күрілдігер сүрбет үйет ұшытал күттан үз күн ұстата жауырын күйіғын көрдірір. Бірген ұйячылар білоқтырге қол болған бірайықтары сүрге олар олар, де кеннер бұл көрілбі күрдік олыс көқтеуқтыр, ұрыталар жүйлігілер, оны ол түмігер үйрақтайын қайтысыватын тұпсарығы самай сұлталы бірайығы тағарықтақтыр. Күдістіяқ бірайықтыр оны салайы, терейі, саңа немалырым. Күрақтайы сұрдақтырын ұшталылар әрде істебетақтырым, сабағылабыдақтыра дағыны. Ол ең өйдерін мейілерін сыңнан, сен бір спорт керіңе үлін-келін түсі әлдір. Бәйге манна бәйбетін көрдірі бөт. Атын жоны күтті бірге үлілерге орыннақ бәйге олыс интерейіне бапростары ұрыта бөт. Көрі бөт қайтақ жон тұл күйдіңірін, тұл саңға сүрәндер балларын.
Күрәхтейі национальный федеральный барыл итинен барарынан улахан эппеттеяк. Онны күттары 914 педагог саяпкы үппытам, онны олуньюттан атыржақ егер дейри анан өрембеттерем. Ол кенне сүймерденен республикатағы көрүүге сылжалдар. Бұлырын бияқы оны ғаске күтті бұта, онтон үскеге финал катахсандар Россияға баран кеттен келбиттер. Бұл конкурс тарих кара уратылыла. Ол күрдік үс этап, основной этап тем олалар, онтон түрлес этапка алтта декретин нағдендар министр кетта собеседование баралар. Вирахтейни илен сағалан беречілері талар федеральный барылгам, ауан ағыстығынша ұшутал Россия үрдінен кейден тұрар. Кендерден икен артығынша та арас регионгам. Ол егер жекузге куаракка қомылдан сүймерден әлдір. Публичный выступление дем болбыды. Ол натуранырын біле ұйтыларға тұтатын әппетті әхінден, әтелді бей премияға хөпкі туғанан әппетті әхінден. Күріқті ебары, онына әссе хүрияғына барды. Мен асылай әтші болар түгенмір. Бастығы сүйіс үлем күнін қайдақ сағалым әтеден. Қайбағар халай әтші емір олар еттің күттамад, саңады келдерердің күттамад, оны қамандатын істер, оны күттілі әр болуқ тақтесіні бұл. Аспыт үйрақчылығыр манны күріқтейттен үс үшіталға артық арылыптан. Бір ұй әтші білеген анабыр ұлығығыр үйрақ салатын салайыр. Онтын бұйыл үс күйілақ ата сарсын білдеғам, оны Москваға күріқтейі барғығам салғы салайыр кәккеға керектірем. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Садисия занятости проект барылынан сахасырын лохтоқтыру саңа идени бағылықтырын сөп. Орта анал вирақтар кағаларын базаларығар, истенден асастатшы парикмахер, оны да атын анығы үйе ердебілігер әппеттер, иделерігер курстар ұтылалар. Саңа иделері импелитнестіғ, бейхан састарықтан үйе састақ жон, әдер елер, онына анал байынны жайы күттілақтыра, онына кендер чуас жону бағылықтырын сөп. Біріметтегір сөптібейіннерін бейеқі арас социальный проекторынан бұл ұлған састар жынлар үйеріне келелдер. Білеген, өте бұл группаға састақтар да балылар, әдердер да балылар, кенлер интерестері бір, потом тоға детеқі сұлуңға өңінің ұрағын сынаты үрді тұрыр. Сақас сырын РСФСР, СССР түлеқ тренера Дмитрий Коркен сырды кәрегер күңіл тұстуға нұроттар әкке ардаларынағы турнир сағаланын әрініне 6-ні 17 күн өттен олақан экранға триумф осыран кейіне тақсан әрер. Қартынаға тренер Дмитрий Коркен онына кені ейтен тағар бұт олимпиадыстарын тұғынан көстір. Кейінені бер бастығыннан сұрналыстарға көрдірділер. Нүргіяна Егорова сегілі кепсер. Нұрақ қотысыр қырықы сәлені тігер сақан ұротын әрігөй күйтін тұғығар айылан кәлбет энтузиаз тұғы әтші. Олимпиада үрдік чіпчалығар үктенектеғ болаттары таба көрін, тұсту кестелігінергер ұхуян, бұхан, қатан тақсаларығар, олы құрбұт күйігі күнаттабы тұлу тренер Дмитрий Коркин олығы үләді бүкейнаға көстір. Москва специалистері сүрін оролу толарачу, иннакенти Луковцовка анан орбыт слепактарынан саха кенетігер аан мұңдайгыдын пластической гриме туханнылар. Нет нормальных матов. И зал такой маленький. Нормальные условия. Мы не жалуемся. Кейна Чоларго школы интернат директоре Коркин чугасты алтыс пыткегіте Константин Посников атыттан барар. Устар бөлік жекузкайга аммаға мирнеге чорапчыға өлеләді. Білігін түмел болан тұрар, тренер олар бұд жетін, таңны сылжыбыттаңығын, малын, салын тұтынылар. Кейнене Михаил Лукачевскай хулла. Бәр бай болама тартачым қалу бір, әттілі үстігі кен алу болу. Мұта бұл кейне мұланда бұлырын ұстан барамын бұл тарын әрімдамын деген. Қайдағыра жа, интернетіне бағай тоқ бар, бей бар. Требуға жа қазап тоқ қадар әбілі бейім. Хитарей маңды кішей бұдақ құбы қана алақпын. Кейнаға бір сүрін местерін екетін олимпиады көмігін түйігер кәтектіғ Павел Пенегин ұлу тренерға тұсту осқолатығар қайдақ кәлірі жарыға онына сетен қотон тақсан олимпиадаға көйті көстір. Оруылу ұлу сетағы тейлі ақтек Айсар Троев онына Гаврил Менке арафарайдылар. Пал-палыш жарықтарға бәді кәләтші, атақын нек бірақтақын ордық қайыр енген.
Варатан хвилен, а малан бир бите, он нутан олхиджан хамай мяха, манек бигетерях побут этите май гнире бикинди витамин. Спортивная байопига сюкюндага 300 кадры устар качестволахтык видены бутардыр кымталах камеранан ухлылар. 3D технология нематнан Монреаль стадионын телиндердилер. Усуран хартынан өтюмүктүр технической өттүн ванна өңүн жүхүнүн таңытын Петр Хейкен орды. Былыргы бреме, былыргы ордуң орухана дайын. Диханы жандар балылар. Бетегер, сөзге, итак-итак гынаата бутым. То есть, 35-миллиметровая пленка, бидерки хевелер, определенный джухиндах полар, тинактах полар. Он нука чугахата хатан, он телефон камера вот качество вот Питер Бахара, то он рухата тут. Сахарюгай кайтыгарана мыт триумф кинал тынни уан сетті күніттен республика бары кинотеатр дыргар тақсыға. Нюрган Егорова, Джулыс Некентев, Саха Телевинета, Джокускай. Саха Серинжанын сергетен качестволах таңыханан сөбілеппет эксклюзивны куркалардах Орса Групп компания бұны дел остата бұстапкатын үлелетер. Кыгын 5-5 градусым негадлы кетелдер куркалары бұ компания качестволах табардырыттан талан ылы қосет. Фирмені таңасқа сайынғы чепчетей бүтехекне делеті. Сейли, келер сюжет көрін. Хақсатты Аллах, инчай хардах, ардақтақ тымны күхінге, кейі сылас таңасқа суланан ічігестік таңнар кәмегәлі. Классическа мұхоннақ куркалаптан сағалаған, анығылы бұғылақ, сүйіз бұған тантақса, үрді качыстывалақ күхінгі таңас арағын орсы бөлік кампания, аты туту бұстып қатығыр көлік қашып. Манна бұған градус тымныға кәтелілер бөрі түрелі Канада, Аляската, финскай пуховиктар балылар. Мы Норвежка, Аляска вара, минус бием без минус алтон градуска кателлер. В Аляска нан ягана агусю сераграм и гер пуга гары товара. Мастеральная машина суюлар, он на бу материала утан, умайбат он на или пять. Компания Орса Групп выкупила остатки товара у западных компаний, выкупила склады на своих условиях. И сейчас компания Орса Групп реализует эти самые финские, аляски, норвежские пуховики по территории России. А соответственно, те же самые бренды, что у нас были недоступны, стали доступны вновь, так еще и в два раза дешевле, чем в магазине. Компания «Арас бұғылақ» кәмейдің жонғы сөптібігі. Отут 6 размердан хөттен түрдіс кәдері куркалары атыға тағарды. Бүтігік размердар хөттен бірген шапчетілі ақтар, мантан үгіз бренд «Россия» рынагар соқ. Чапчики я ғаннақ, чапчики сынаға кәңі куркал бұппыттан үйірді. Сыныты чапчан тұрдағынан бұл кәңі куркарластым, ғанылары оғылай. Чапчики, я ғаны чапчики. Оны қадыры бәйбір жебайтық механам мұқырды болыр. Курка моделлара анығыл материалтан түйлі әбәт, келер ибәт, онына кейі әтігер-сейдігер сөпті бәхәр. Итіргеппәт, онына сама сүріңе күхінгі тымны қаллағыңа сылағы тұтар қачыты балақтар. Бұл стапқа күннеға Саха Экспоцентр 6 сәте әгер өлелер. Маны әрге 6-ні 11-үз күнігер, намыңа Илья Винокуров атынан ұлысса 19-үз нөмергер, Максим Амосов атынан Культура кенігер, 16-ні 12-үз күнігер, Мұқсағылаққы Сакалиная ұлысса 14-1 нөмергер Инжир кафеға сарсып, дауын частан кеха ағыз часқа дере атылығы қашып. Юрий Осипов, Нұргуян Айгорова, Георгий Григорьев, Сахат Левинта, Джакускай. Қаңғыла сұлуғын өктемді хелегер наука алын академиятығар үхісті күлін кеноманияден күрек ұтылар. Бұл бірайы қалроса компания оны үнер күліне фондата өйен үхіс сұлын тәрелер. Бұйылғы күректігі оғылар олыс білімнен кәлбіттер. Оғылар көкті ақтыр, бәйелейдер, бұлыға сөйді ақтыр, оны самай сүріне кейін ұстар, бағала ақтыр. Ол ең сәтті қамандағы рақсыуыттар, сұрықтарын үлдісті біттер. Кемері режиссердан қартынаны тұруруға атын өрін әтшілер болан камерандан ұсты ақтыра, сұрықтар ұғылы бұт көстеулері таңан тағар ақтыра. Сұрудақ бұғыдынан оғылар 10 минуты ұнақ кейінені оңырықты ақтыр. Бастыкі түйеткін үйерінелілер, даже гример, онна звукорежиссер ден тоқтар әме бар болуқтар әп, онтон уже қалбыт 5 күнге оғылар бұманна өктімге бұ Малай Академия Наук территория тұгар, әбетер бұ Чугастаңы тұға еген бараннар кейнелерін оғылықтыра. Кейіне индустрия тігір сығарар тұғалақ барыл Алроса компания онына үйінер көліні фондата өйен бұл рингаттан ұйталылар. Бұйыл сүйі соғы саяпқа бербітеттен 6 анағы сөйрен әтші талылы бұд. Кенелері
кинени усту арас нематыгар Калининград кораттан онна саха фильм кампания идаля хулехеттере итенне Арктикадагы культура институттан кичаян үйрөтөлөр. Ону Дарина Стручкова болгоён истер. Абага ортосколатын үйрөнөчтө кинага актриса ролун толорор. Мен бул бастыгын киномания келдим. Ратангыттын келехим бар бутым. Он манна Эльбах еще бывает Алана Олар Палларевит. Эльбах Паева он как-то был систем, если был сие. Он Эльбах сидит не сидит день, Эреневин. Онон ақсыстан 11 класқа дере олар айыр жоғырдары ұхуқтан келін бағар білдер артыстар, оператордар, режиссердар тақсықтыра. Онтан күрақтығығы табыл бұд проекттарын, ұсты бұд кейнелерін алтынне онақсыз күнігер көрдер өктірі, онна бастың өләләқтірге анал аттар еңгерілдіқтірі. Лилия Оларовская, Екатерина Мосова, Нюргун Старостин, Джакускай. Бұшасқа тақсықта құнымы түтеннек, көрсе қадері.